through the powers of the Divine High Majesty, the Almighty Creator of all things. This morning, whoever the I dem conceive the I dem God to be, now is the time. Now is the time fi stand up fi God, people. See? The I dem nah get the point, my Lord. The I dem nah get the point, Jamaican people. So, a the next level we haffi tek it to now. Those videos that the I dem see mi share, I'm sharing them so that you guys can have an understanding of what I go through when I say something. When Queen Ifrica says something, this is what I go through for standing up for young people in this country, for standing up for women in this country, for boys in this country who are raped, abused, and no one is looking. So I want to say to the ones dem that looking at the video, those video I put and talking about I need to go do music and I need to leave it alone and I need to not let people not go down to dem level. I am their level. I come from there, so mi come from where those are the Jamaicans that I am trying to help. From my little space. The people who all of this matter to exist in this country. The kids dem weh nuh have no one fi stand up wid dem, fi talk to these powers that be and tell dem that dem need to set up policies and legislations to in law to so that you don't have perverts like these who have access to our children so easily. From the moment I came into this industry, all that I have been lending my voice to and my space to is to help my country as a fellow Jamaican, to see my country become better, to see the potential weh my country have realized. And there are so many people here on this island that can do it, and instead, every time a voice is lifted up to say something on behalf of this nation, unu come down pon we and unu mek it look like seh a we a the ones dem weh see the pervert dem deh weh mi share to unu. See the pervert dem deh weh mi share to unu. The I dem a hear mi clear. You know something? There's a generational curse on this island weh need fi break. And the reason why it can't break is because it did set up. It did set up fi this kind of outcome. It did set up fi we country look like this. It did set up fi bring we country to its knees. So, that is why most of you encouraging me to walk away. But let mi give yuh one story this morning outta mi life why mi nah walk weh. Mi a go give unu one story today on the 25th of August, 2023. And mark my word after mi tell unu this today seh, unu nuh haffi like mi, unu nuh haffi deal wid mi fi di rest a mi time inna life until mi trod earth. But mi a go tell unu one a my story dem why mi nuh leggo when mi leggo. Why I don't stop. Why I don't ease up. It personal to mi. And mi know seh it personal to thousands more here in this island who do not have any help. So let mi tell unu one personal story bout Queen Ifrica, Ventrice Morgan, Goody Two Shoes. My name is Ventrice Morgan, though. Mi name Queen Ifrica, though. Seen? Dat mi name. Alright, so watch this. I'm 48 years of age. Born and raised pon di rock yah name Jamaica. Never feel like no slave from di day mi born. Mi nuh know weh it feel like fi feel like a slave. Seen? Mi want unu listen to da likkle something weh mi a go seh yah right now. And when mi talk it, mi a go stop talk fi di rest a di year. Yuh see, after mi seh this weh mi seh this morning, mi nuh care weh mi see, mi nah seh nothing more fi di rest a di year. Anything weh mi a go seh fi di rest a di year haffi go be totally weh di Almighty seh fi seh. So if unu can share da live here and save it, it's a historic moment fi mi personally right now. Mi fed up and mi tired a weh mi see a gwaan inna mi country. Mi watch everyone who coulda mek a difference either dead or haffi run away or haffi turn aside or just give up. Wi nuh know weh give up feel like. Wi nuh know weh stop do it feel like. Wi nuh know weh turn from God feel like. I have never done any evil in front a di face a di Almighty Creator. From mi born outta mi mother, mi a trod one road yah weh mi nuh overs it, but mi nuh fight it. Mi born out of a very prominent family here on the island. Derrick Morgan, the ska legend, is my father. Derrick Morgan, responsible for letting in and introducing Bob Marley. But my father sing the first independent song of this country. That is who Queen Ifrica father is. OD. Mi family nuh small. Unu ever see any a mi family dem from Derrick Morgan side come out and defend mi inna no way, shape or form? Mi want someone tell mi if dem ever see Derrick Morgan family dem. Mi have more than 17 brothers and sisters. Unu ever see one a dem? Well, big up yuhself, Michelle Morgan. I love you, baby. You're my big sister, but I got to do this. Seen? So I am heir to this throne of Jamaican music by DNA rights. Mi a nuh just celebrity overnight. Mi born a celebrity. So listen to this. Why is Queen Ifrica just always not stopping, not moving back, no matter what? She keep pushing, she keep saying, "Do better by mi country." Do, you know why? Because I identify with the part of my country that you all are standing on and looking on and watching die. And I refuse to die with them. So mi live, so mi live, mi live, mi live, so that youths can see seh yuh can live after atrocities. Yuh can live after anything weh happen into yuh inna yuh life. Yuh can live. You don't have to be a victim of your circumstances. You can rise above it. You can stand up and say, "I am proud of myself for going through all the things that I've been through, but I can stand up and say, because I love myself so much, you did not get me to fail myself." I never knew my father when I was growing up. I was only always hearing about the fact that I have a father that is famous. And God rest the soul of my grandfather, Mr. Gibson Walsh, who always, always reminded me that I was the gyal fi the money. Him always used to say, "You are the gyal fi the money." I never knew my father when I was growing up. All of my other siblings, not siblings, some of my cousins and so, they met their dad, they had conversations with their dad. I never knew my father. I never knew my mother. I never had a mother and a father around when I was growing up. It was just family members. And this morning, I will make my first attempt to contribute to the breaking of this generational curse of darkness weh siddung over a particular set of Jamaican women and men that cause predators to lurk in our families' lives. Dem inna wi families dem, and yuh have the families divided and split down the middle because no one want to stand up and speak the truth and help the family members that are suffering from all the different types of deluge weh gwaan inna some family. So mi a go tell unu this morning why mi nuh walk weh and mi will never walk weh till this over. I tried everything to meet my father, Derrick Morgan. Yuh hear weh him name? Derrick Morgan. Yuh see weh the something downtown name? It name Derrick Morgan too. That is why mi seh mi never waan call it name. But when mi look into it, mi a see seh, why God woulda choose to mek a creature like this surface yah now name Derrick Morgan? What is God saying to me? What is the Almighty saying to me why this creature appear name Derrick Morgan of all names? And mi go inna miself and mi look and mi seh, "Bwoy, Queen, yuh fi really wait likkle bit, yuh know." But yuh see, when mi look inna the urgency of things right now, I ain't waiting. I ain't waiting. So let me tell you this now. See? I've always wanted to meet my father. I've always wanted to meet my father. My mother never wanted to meet him, want me to meet him, because she was so angry with him. She hated him so much because of how he treated her. And I became the victim of that. I became the victim of that. The victim of the hatred between my mother and my father ended up on my shoulder. I had to deal with her hatred for him based on how she would deal with me. Seen? But mi still love mi mother and mi never diss mi mother yet. No matter weh mi mother do mi, mi never diss her yet. Seen? Mi always love mi mother up until the day she died. Mi forgive her fi everything before she died. That's why mi coulda rest inna mi heart. Seen? When I wanted her to tek mi to meet Derrick Morgan, she never want mi to, she never want to tek mi. So I had to find a way to go and meet him for myself at a stage show in downtown. And when I met him, I went to him hotel and mi ask him why him neglect mi over all these years. Seen? And him just seh him did married and have children and him couldn't mek him wife know seh him did a deal wid dem something deh, so that's why him did tell mi mother fi abort mi. 'Cause him did tell mi mother fi abort mi. Seen? So, see mi yah pon di battlefield fi di Most High, 'cause she never abort mi. Seen? After mi meet him and mi start get fi know him, yuh know, 'cause at di first mi a have a father figure inna my life, and then a di great Derrick Morgan, a di great ska legend, column of wi music. Column. Is him sing di first independence song fi Jamaica. That's why wi need fi crash independence. Wi need fi mek dem know seh right now wi a change round independence. 'Cause it never benefit wi. After mi start link up wid him and him come, when him come Jamaica, mi link him up and ting, and yuh done know mi a get fi know mi father, weh mi never have before. And mi grandfather was mi father. And when him dead, mi never have no father left. Yuh see mi? So, mi start link up wid mi father and mi start a love mi father, 'cause mi a seh, yuh know, see mi yah now, mi have a father. And one day, Greenwich Farm, 9th Street, I went to visit him when him was in Jamaica on one of him visits. Went to him house over Greenwich Farm, 9th Street. And mi deh deh wid him di day and mi end up spend di whole day wid him, 'cause yuh done know a mi father. And mi a get fi know him. And deh deh till inna di hours inna di night. 'Cause dem time deh mi meet Tony Rebel. Dem time deh mi meet Tony Rebel. But mi and him never did start go inna no dealings or none a dem kinda something deh yet. And di night, di day mi deh deh wid mi father and di hours come down and mi suppose to tek a taxi fi come a Pembroke Hall. And Him look pon mi and him a seh, "Nah, man, yuh mad, go down, it too late, stay. It too late, man, stay. It better yuh stay and go in di morning. Memba now, a mi father, don't." So, from mi father a seh build, mi a go build, don't. And mi deh deh and, yuh know, ones and ones pass through and dem leave and ting, and inna di hours now, like, yuh know, a one room and a one bed. So inna di hours mi go to bed. Mi go lay down pon di bed. Mi father never go to bed, never ready to go to bed yet. And di next ting mi wake up to inna di hours is wid mi father a penetrate mi. Mi wake up inna di hours to mi father trying to penetrate mi sexually. Hold mi down inna di bed and have sex wid mi and tell mi seh, and tell mi seh him wife nah have no sex wid him, so him haffi do it wid mi. Now unu understand, Daddy, don't touch mi there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father, though. My life has been a hell since that moment. And from that moment, mi begin to fight fi miself, cause mi a see seh, yo, if mi drop, too much a go drop wid mi. So mi haffi hold it down. So mi hold it fi di sake of everything and everyone, and been holding it fi di sake of everything and everyone. When are we going to break this generational curse of rape and incest in our family dem? And continue fi re-victimize di people dem who go through di darkest tings dem? Unu nuh deh deh when dem tings deh a happen. Unu nuh deh deh when dem tings deh a happen. But unu deh deh fi laugh after wi. Unu deh deh fi thump wi down and kick wi down and re-victimize wi. Because wi choose not to be a victim of wi circumstances. I have been trying to get my family to bring Derrick Morgan to the book to say, why did you do that? And when is it going to stop inna wi family dem? Di good family members dem need fi come together and shub out di bad family members dem who continue fi do tings like these and grow all kind of terrible victims of society. And instead of there is some people there to help, to fix it and to fix people like myself, who haffi live wid this fi di rest a my life. Mi haffi live wid this fi di rest a my life. While mi have a bredda name Merrick Morgan, who is also a victim of rape inna di family. Him is going to come on social media and see mi put up a text, a post about rape of wi children here in Jamaica and di fact seh wi do not want homosexuality fi legalize down here because too much pervert inna high places down here. My brother is going to text. None a dem never come out and come defend mi yet. Wid all a weh mi a go through. But my brother is going to come on social media underneath mi post and write seh, if ignorant people like Queen Ifrica, Merrick Morgan, mi tell yuh inna private seh yuh never did a go get weh, and mi never did a go tek it no more from di Morgan family. And if di good Morgan dem inna di Morgan family do not stand up and defend di good name of di Morgan family, because even though Derrick Morgan is di head of di family and everybody is protecting Derrick Morgan, is a pervert. My father, Derrick Morgan, is a pervert. Unu nuh hear mi seh mi never did a go stop. Unu nuh hear mi seh it's a purpose and a reason God have mi yah fah. And comes what may, di truth must realize, and some a wi children dem inna Jamaica must be free from dis rape weh unu have wi down under down here. Unu think seh mi can talk my story, man. I have one. I have a story, but I refuse to suffer in silence while di people that hurt mi behave like nothing never happen. And want mi fi mad out, and want mi fi lose miself, and want mi fi go turn whore and prostitute and don't love miself. I am not what happened to me. These things happened to me. It does not define me. So I want to tell anyone that is watching this right now, seh, di things that happen to you in life should not define you, but should help you to be a better person for yourself first and then for your surroundings. I love my family. I've been trying for years since the incident happened with my father to get the family to sit him down and to ask him why he did it and if him going to seh sorry. And all dem do is defend him. My other brother weh name Courtney Morgan, him call my phone and threaten mi. Seh our father not going to be a martyr fi mi. So one why him going to fly come to Jamaica come do mi. Courtney Morgan, mi did promise yuh too. Seh mi never did a go tek it no more in silence. But I have people a judge mi and a mek it look like mi just waan get up and come talk bout domestic issues and talk bout family issues. I live what I'm talking about. I've lived it and conquered it and survived it so that I can sit here and tell unu seh yuh can overcome any darkness weh yuh go through inna yuh life. Yuh can overcome it. Don't mek nobody re-victimize yuh after dem rape yuh. If a lesbian rape yuh, if a homosexual person rape yuh, yuh nuh haffi give dem yuh soul in return because a dat. All yuh haffi do is turn to di Almighty Creator, whoever yuh conceive him to be, and ask him fi be there inna yuh life. Unu go check mi track record, nuh man. Unu go check weh Queen Ifrica do, nuh man. And that's why dem fight mi so, because dem don't want di people fi realize seh there's a way out of darkness, man. There's a way out of darkness, man. And we cannot sit down and mek dem continue fi do this to us as victims of this society, man. Because it's not fair for you to victimize someone and then want dem to turn round and defend you and defend what you're doing. It's not fair. So when di I dem see mi tek up this, mi nuh tek up this cause mi a look no friend from no one. Mi a tek up this because mi want some likkle girl and some likkle bwoy fi know seh yuh can overcome incest. Yuh can overcome rape. Yuh can overcome abuse by loving yuhself. And when I seh love yuhself, I mean, like, seriously loving yuhself for real, no matter how yuh feel. Sometimes yuh feel like hang yuhself. Sometimes yuh feel like jump off a somewhere. Sometimes yuh feel like, why mi even did born inna di first place? And then something else come inna yuh head and seh, because God have a purpose fi yuh. A wi haffi heal ourself. Jamaican people, a wi haffi heal ourself. I am turning to you 'cause I'm not turning to them. I'm turning to you, the people, 'cause I'm not turning to the satanic movement. I'm not surrendering to the devil. I will never surrender to the devil. I will never surrender to the devil. I give everything to the Almighty Creator who make all things. Warm too now. Di families dem can start heal by people inna di families dem accepting di wrongs dem inna di family dem weh dem a do. And family members stop protect di wrongdoers dem inna di family dem. Call dem out. Call dem out. This why wi have so much predators, because di victim dem so afraid and ashamed because of weh people a go think bout dem. And my family even go as far as to seh a lie mi a tell pon Derrick Morgan. Some a dem seh a lie mi a tell and why mi woulda mek mi, dem a seh mi allow him fi do dat to mi. Mi just waan fi meet my father and know my father and can boast seh mi have a father inna my life. And a dat him do to mi, and a mi wrong. And a mi dem a seh wrong. A mi dem a tell fi quiet, a mi dem a tell fi go one side, a mi dem a tell seh, "Alright, Queen, 'low it." And every day mi get up and look round mi, mi see so much people weh a suffer di same ting weh mi a suffer and nuh know who fi talk to or where fi turn. And unu a come tell mi seh mi fi go silent and go do music. A hate mi fi hate music. A hate mi fi hate music. But mi never mek none a dat mek mi hate music. Mi use music as mi tool fi heal mi. That's why mi song dem so healing. Unu listen mi song dem and unu can heal. Because a mi heart and mi soul dem come from. When mi inna mi darkest moments dem, mi find di best tings dem fi write bout. A so mi survive. A so mi save miself to dis point now where if mi just walk weh so, no one nah go know. Dem a go just think seh Queen Ifrica buckle to pressure and walk weh. She chat too much, so dem run her off a internet. I am doing this fi every Brittany Goff dem and Ivany dem and Queenie dem and Amari dem. Yuh memba mi tell yuh dat? A dem woman dem mi identify wid. A fi dem struggles mi identify wid. But mi always seh yuh nuh haffi be a victim of yuh circumstance. Yuh can rise above it and find better ways fi heal and protect yuhself. A dat a di likkle secret weh unu never know bout mi, why mi stay so. Mi nuh believe inna giving up. Mi nuh believe seh yuh cyaan have a better outcome fi tings. Mi nuh believe dem ting deh. Mi believe seh no matter how wicked it get, yuh must can find a way fi mek it better fi everybody inna di situation. Wi music business full a predator. And that's why most a dem nuh waan come forward and come talk fi unu, because dem have some tings weh dem do which part dem nuh waan no one come talk. And den di people weh dem do it to haffi just deh one side a wither weh. And a wonder why dem haffi a go through dat. Mi refuse fi be no victim of society. Mi refuse fi sell mi soul. Mi refuse fi bow down to di devil fi no reason. So when time unu nuh stand up wid mi, dat is when dem laugh offa mi and a seh, di people nuh waan hear weh wi a seh. So dem turn unu from wi. Because it look like wi can help unu fi feel better bout unuself. So, dat is just one a my story. But mi did haffi talk to dat stinking something deh weh name di one weh downtown. Dat's why dem pick fi him, 'cause I couldn't understand why dis Derrick Morgan name yah just pop up a come a haunt mi pon all a weh mi have a haunt mi already wid di Derrick Morgan name weh mi have yah a deal wid inna private. So di Morgan family, unu can go talk, call Derrick Morgan now and ask him what is Queen Ifrica talking about online. Because mi try years fi fix it inna private, and all unu do a trample mi down. So mi a get trample down inna private and mi a get trample down inna public. Simply because mi refuse fi be a part. Simply because mi refuse fi be a victim and come out and come play victim role. So when unu see mi, unu nuh haffi hail mi nor nothing. Unu can just know seh, yeah man, a queen dat, she go through nuff, but she keep up her head inna di sky. Mi love mi country, mi love mi culture, and mi nuh believe, and mi still, and mi will never believe, seh every Jamaican was a slave. Every Jamaican was not a slave, and every Jamaican did not leave Africa as a slave. Di majority of black people down here, wi a suffer, wi a suffer because a di free people weh wi be and who wi be and di kind a people weh wi be. No matter weh unu do wi, unu cyaan mek wi dead, unu cyaan mek wi give up God, unu cyaan mek wi walk weh from God. Dat's why unu go inna di church dem and tek weh di church dem from wi, because a di church dem wi used to turn to when wi never have nowhere fi turn. So unu tek di church. And when mi go inna Rasta house and think seh Rasta house was di place of safety, my stepfather rape mi 3 days. My stepfather hire Ashley Iron. Seen? Drugs mi and rape mi fi 3 days straight. Unconscious. Are we going to still sit down here in this country and hear story after story after story after story about di many dark and dirty things weh a happen pon dis island and continue fi turn a blind eye same way? None a di women organization dem, dem never, because of how mi waan fi engage, fi seh dis thing must be solution based. If we are going to seh we are going to advocate for children, we must mek sure seh when we finish, dem likkle mind and dem likkle heart supposed to a fix fi true. Seen, dem things deh supposed to real. Nadine Spence dem, Diane Harris dem, dem tek mi and dem turn mi inna CDA ambassador. And because dem see seh mi serious wid it and a just clout mi a look offa it, all a dem pull back because mi did willing fi expose some a di perverts dem weh a play wid children dem. When mi was supposed to sign to di United Nations, to UNICEF as a ambassador, a bredda from outta Jamaica AIDS Support call di UNICEF and tell dem seh dem must not let mi be a ambassador because mi homophobic Jamaica. Archibald Gordon and Milton Walker, you two guys are responsible for putting out a fake news around mi name, seh mi visa taken away because mi go to di Grand Gala and seh no homosexuality inna mi country and wi must leave ganja alone. And this is why my career is the way it is, and mi never bow because I did it. It was not something that happened as an accident. I did it. So I was willing to take and pay the price. Mi did willing fi pay di price, cause mi know weh did a go happen when mi go a Grand Gala. Mi know wah did a go happen when mi go a Grand Gala and seh weh mi seh. And if unu notice, everything weh mi seh a it a cost mi. As mi open mi mouth and, yuh see, no, as long as mi quiet, everything alright. As mi get up, mi see Nicki Minaj over deh so, a gift dis likkle dirty pervert man weh police suppose to go investigate. Seen? She pick dat outta my country fi come a associate wid. And unu still deh pon here so a come talk bout Queen Ifrica love drama and love mix up. Well, when time mi walk weh, unu can know seh a nuh because mi did fraid, or because mi fed up, or because mi give up. Unu a go just know seh unu nah get mi soul. Yuh hear? And if unu seh di people dem nuh waan hear mi, and di people dem nah defend mi, well, a so den. So mi wi just low everything and just go hold a vibe inna mi privacy. Cause mi have a privacy. But everywhere mi go, people seh, "Queen, don't stop what you are doing, you know. We need you, you know. We hear you, you know. We are listening, you know." So yuh, di people, haffi go show mi now seh unu a hear mi and unu a listen mi, yuh know, because dis thing ya is a thing weh, yuh see, those of us who invested wid wi heart, it rough fi wi. Cause a wi heart wi a invest. Wi a tek wiself outta di picture and a seh it worth it fi help someone who cyaan help demself. But mi also a flesh and blood, yuh know what I mean? So this is some of the reasons why I'm the way I am, yuh know. Mi believe seh no matter what happen to yuh, yuh fi fight fi yuhself. Fight fi yuhself, Jamaica. Yuh know? Fight fi di I demself. Fight fi yuh family dem. Wi mothers dem, women like miself who carry some terrible pain. Start fight fi yuhself. And this is why mi always seh mi a go show di I dem some ways how yuh can fight fi yuhself. One a di best way fi fight fi yuhself is yuh health, yuh meditation. Check how yuh meditate, yuh see mi? Check how yuh see things, yuh know. Don't be revengeful. Don't harbour hate inna yuh heart, yuh see mi? Love through it all. Just love through it all. Forgive them, for they know not what they have done. So that the Almighty can forgive you and bless you. That's why I am blessed. I am blessed by the Almighty Creator because I did not become a vulture because of the things that happened to me. Mi never re-victimize no likkle girl because Marietta Stevenson rape mi. Mi never re-victimize, mi never bring no lesbian argument. Mi never feel fi turn no lesbian. Mi never feel fi go join no lesbian gang because somebody rape mi and mi a go just turn lesbian. Mi seh no, yuh nuh haffi be no lesbian because somebody rape yuh. Yuh nuh haffi be no homosexual because somebody rape yuh. Yuh can fight fi yuhself, man. Yuh can turn to di God inna yuh and bawl. Mi always seh mi nah leggo God foot until him hear mi. And him hear mi. That's why mi cyaan be like everybody else and just get up and put out song and put out song, cause mi see di pain a di people, mi identify wid di pain a di people, mi are a part a di pain weh di people a feel. Di first person mi call when mi break up wid Rebel was Babsy Grange. Di first person mi call when mi break up wid Rebel was Babsy Grange, because Babsy Grange is the woman who is in charge of women affairs, gender affairs, and all she ask mi is if di dread did a beat mi, and dem have shelter and women center weh mi can go. Mi Queen Ifrica. Babsy Grange waan come because dem want every Jamaican woman fi head to battered woman center and single mother center. Babsy Grange never call mi back one day yet and seh, "How yuh do, Queen? Yuh alright? How yuh a manage?" The women of Jamaica is the reason why Jamaica is the way it is. The women of Jamaica is the reason why Jamaica is the way it is. Dem use the women of Jamaica against Jamaica. Dem use the women of Jamaica against Jamaicans. So it's bare dark woman dem have inna di high places dem. That's why wi children can't get no help. Because if these women are going to be the ones to go and call these people and bring dem to book and seh, "What unu doing? Where are the strong women in Jamaica? With all a weh a gwaan with wi children dem, where are the strong women in Jamaica fi stand up and seh, head a chop off after head a chop off after head a chop off?" And no woman group all now. A woman dem use. Yuh have some dirty lesbian woman inna Jamaica, inna high places, weh dark and a gwine call out dem bumboclaat. The source of my fire is the Almighty Creator, is the source of my fire. That's the source of my fire. There is no woman in Jamaica anymore. There is no woman of worth. There is no woman of worth. You all sit in silence and become revengeful because of the things weh happen to you. You become revengeful and allow your country fi die on account of it. And you dirty, perverted Jamaican men. Unu dirty, perverted Jamaican. Mi need some real man fi come hug mi up and stand up side a mi and mek di world see seh real Jamaican man deh here. Mi nuh have no man a stand up side a mi. None a di man dem nah back mi. A di lesbian dem, dem a back. A di dirty, nasty gyal dem weh a mash up wi music business, a dem, dem a back. A dem, dem a support. Di gyal dem weh go through one whole heap a something and before dem come back and come lend back dem voice to di people dem, dem turn to di devil and a turn wi likkle girl dem inna lesbian and homosexual and a mek big money and a show off pon wi. So mi haffi siddung and a get re-victimized too with di rest a people dem. That's why mi stay strong and stay healthy, so that people can see seh wi all when time dem a light fire a yuh foot, man. Be yuh own cooler. Caribbean people dem trying to divide wi Caribbean people. Caribbean mothers. They are trying to divide us, Caribbean mothers. Let us come together and save our children, Caribbean mothers. Real Caribbean fathers. Real Caribbean fathers. Start treating your women better, 'cause they are going through a lot of stuff, and some a dem not even waan tell unu, 'cause sometime when wi tell unu, unu tek it tell wi back and use against wi. We need each other. The black family need each other. The good family members dem in the family need to call out the bad family members dem. That is how the healing is going to begin, and it don't have to be violence. Call a intervention. and tell a person when dem wrong seh dem wrong. Yuh wrong fi do dat, Derrick Morgan. Yuh wrong fi do dat, and I will not suffer wid yuh anymore. I will not suffer wid yuh and di bad part a di Morgan family anymore. And every other family, every other family, call out di bad part a unu family dem. Weet and tears until di day of harvest. Wi a weet out di tears dem now. Di ting need fi put in context. Di weet and di tears will grow until di day of harvest. Are you going to allow di tears to overpower di weet? My beautiful likkle sister, my beautiful brother who have been through rape and is afraid and want to kill yuhself, don't kill yuhself because a nothing weh nobody do yuh, babes. A nuh yuh do dat to yuhself. It's somebody do yuh dat. It's not yuh do dat to yuhself. Stop hating yuhself for what people did to yuh and start loving yuhself so dat when dem see yuh, dem cyaan imagine a wah a gwaan wid yuh, because weh dem do yuh, yuh supposed to dead. Mek dem see yuh live. Mek dem see yuh live. Don't become revengeful. Don't become hateful. But forgive dem. Forgive dem, Father. They know not what they have done. So I am not going to come on here. I'm going to go and finish my album. I'm going to go and I'm going to not try to look at the things I see happening. I'm going to try and, 'cause it's hard to not look. It is hard to sit down and watch this happen to mi country and nuh feel a way about it. It hard. Because mi grow inna da country here. Wid all a weh mi go through, a here so mi grow, mi never go grow nowhere else, and mi still coulda be di person weh mi be. From looking at di examples, big up yuhself, Delcita. Seen? Big up yuhself to all a di women dem weh mi did a look up to when mi a come. Dahlia Harris a one a dem woman deh. Mi always tell her when mi see her. It's because we don't have women anymore weh fi remind we of we virtue and we value, why we stay how we stay. Because all a we women dem, look pon di jobs dem weh dem a do to we children. Even my children, yuh know, become a victim of this thing, yuh know. Even my own children dem, yuh know. And mi know seh fi unu children dem a go through it too, yuh know. Now unu still expect mi fi have a joyful thing fi come out and come put out song and a get on wid life. Mi cannot get on wid life wid di state a mi country. And dem nuh listen to we over di years. And if dem did a listen over di years and a do some a di likkle things dem weh we a beg dem fi do, it wouldn't even look so bad right now. But I want to reassure di I dem that, yuh see, in my mental, my mental good, man, because mi do di work. That's why mi nuh waan come be no one weh a go tell yuh fi do something and yuh nuh know weh fi do. And mi nuh know weh fi do. Mi a mek sure seh mi know weh fi do before mi come tell unu weh fi do. So, I go delete off dem people deh now, because I did put dem up fi unu see weh mi haffi go through. And yuh nuh see, dat a just some a dem mi share from over TikTok. Di army weh over TikTok. There is a particular, yuh see dat set a people deh weh mi a defend, weh dem a exploit over TikTok? A dem Buju dem and Richard Currie dem refuse fi unite for. Because everybody can come and have a likkle say and have a likkle eat offa dem. Dem up fi grabs. Jamaican people up fi grabs. Jamaican people up fi grabs. So everybody choose money and lef dem behind. Remember, a unu gi dem forward. A unu mek dem big. A unu send dem to di world. But unu cyaan find one a dem fi come stand up and seh, "Leave di children dem alone, man. Di youths dem inna di ghetto, man. Cut out di violence." Because di system only waan get rid a unu. Dem nuh waan develop unu. A get dem waan get. So dem wi create any form a mechanism fi unu turn. Yuh see when time dem come wid di second lockdown? Before mi go, mek mi seh dis. Yuh see when dem come wid di second lockdown, di next pandemic a go be weather pandemic. Mi did a tell unu, yuh know. Go back and watch di video dem. Mi tell unu seh it a go be something round weather, yuh know. So when time dem gi unu di next lockdown yah now, this is where unu a go really now start see some a di things dem weh wi did a try tell unu. Because when dem lock unu down dis time, and di mosquito dem start rise up bout yah, and di different type a disease dem start rise up bout yah, because unu body dem saturate, because memba, yuh know, when yuh have trauma, and a eat trauma food, and a have trauma thinking, and a listen trauma music, and a have trauma, weh yuh think a go be? More trauma, more trauma, until it burst at di seam and dem create di order out of di chaos. So when time unu deh home now, inna dis a second lockdown yah now pon unu phone, unu a go be so angry wid all a di things dem weh a gwaan now, unu life weh nah sort out, and unu a go just turn pon unu one another inna di household. Don't turn pon unu one another inna di household. Reason it out inna di household. Accept everything fi what it is. Because a only unu can save unuself yah now. Only unu can save unuself here now. I will not stop advocating for the rights of children. I will not stop advocating for the rights of women and good men in this country. And wi want di good man dem fi stand up and seh, "Wi nuh promote dis inna wi country, inna di name of di Almighty." Yuh cannot be silent to di devil. Di devil like yuh silence. Di devil like yuh silence. Di devil like yuh silence. Call out unu pastor dem weh nah serve God holy and truly. Call dem out. Call out unu family members dem weh just a rape off di family member dem and nobody cyaan chat to dem because dem a either breadwinner or dem reputation so high or whoever dem think dem is. From yuh can tek up yuhself and rape yuh family member, yuh fi get shub out. Wi fi stop tek it. Wi fi stop tek di victims must stop re-victimize demself and stop hate yuhself after people wrong yuh. Yuh gone hate yuhself too. Love yuhself and watch dem crumble, man. So mi a go clean up da page yah and wipe it. Nuff a di things dem weh mi keep dem up deh over di years fi unu really look, but unu nah look, so mi nah go too, yuh see mi? So mi a go wipe da page deh, and mi a go do mi album yah now and finish up. Nuh do, mi a go finish up mi album and resurface again. Yeah, dem see. And I love you all so much for loving me. And please support mi album when it come out, because if unu nuh support it, di system nuh waan see mi. Di powers that be nuh waan see mi. So dem nah go position mi. A unu di people haffi position mi. And dem seh unu nuh waan see mi either. So mi nuh know. Keep a smile pon yuh heart, man. No matter how it get, keep a smile pon yuh heart. Keep Jah near yuh. Yuh hear dem here? Keep di Almighty near yuh. Whoever yuh conceive him to be or her. See? And I love you guys very much. And I thank you so much for supporting me over the years in music, yuh know. And a di I dem mek mi nuh give up, yuh see mi? A di I dem mek mi nuh give up, man. Cause we know di struggle, yuh know. We know it rough. We know seh more time yuh need a shoulder fi real. Yeah, man, more time yuh need a shoulder, yuh see mi? So a di I dem a my shoulder. A di I dem a my shoulder, yuh hear dat? Yuh haffi strong, man. Yuh haffi hold dem, yuh know. Yeah, man, yuh haffi hold dem, man. Mek di Almighty shine through yuh. A bare threat dem threaten mi, people. Bare threat dem threaten mi. Yuh see mi? But we do it fi di love a di Most High, yuh know, di love a self. And we nah stop, we nah give up, we nah walk weh. Just know dat bout Queen Ifrica. We nuh do give up, yuh hear? Yeah, we naturally born so. Jah choose we fi dis. And we choose weself. That's why we nuh leggo. That's why mi call pon mi fellow ones dem weh di Almighty choose fi seh, mek we stand up together fi di people now. And that's all mi a ask for, yuh know. Fi we stand up together fi di people weh we seh we love. But dem nuh waan stand up fi unu, dem waan stand up pon unu. A pon unu dem waan stand up. And people like we inna dem way, because when we continue fi point dem out, dem cyaan get fi convince unu seh dem love unu. But yuh nuh haffi wait pon nobody fi love yuh. Start love yuhself. Got to love yourself for who you are. No matter what the odds may be. If you can believe you are a star, you will find your destiny. I know sometimes you want to give up, because it is so hard to live up. Well, in a situation where there isn't any love anywhere, the more you love, the more they hate. You offer peace, but they want war. Trot along with determination. Never let them hold you down, yeah. Hear dat? Yeah, man, a di ball, man. Got to love yourself for who you are. And then when yuh done, yuh just seh, "Proud of myself. Proud of myself," mi seh, mi, please, mi a beg unu, buy up da song deh fi mi. Stream up da song deh fi mi, cause dem a stifle it, cause dem nuh want people proud of demself, yuh see mi? But there's a lot to be proud of yourself, man. Dem weh step inna yuh neck and crush it hard. Is a lucky thing mi energy a steal. If yuh ever know di pain dem weh mi feel, we crush out every snake from round we heel. Most High Jah anointed. Seven times fall, watch mi get up again. Genesis begin, watch mi rejoice from within. Mek dem haffi ask what is happening. What is happening? We proud of weself. Proud a wiself, wi seh wi proud a wiself. Yes, yes, proud a wiself. Proud a miself, mi seh mi proud, Lord. I'm excited. Right now I'm delighted. Everything is everything. Blessings keep coming in. Look how dem frightened. They thought this would never be. We never saw dem fight for me. Welcome to my victory. Tell yuh seh wi proud a wiself. Proud a wiself, Jamaica, proud a wiself. Yes, yes, proud a wiself. Jamaica people, wi proud, Lord. Weh wi do, yeah man, wi proud a wiself. Jamaica people, yeah, wi proud a wiself. Yes, yes, proud a wiself. Proud a wiself, mi seh wi proud, Lord. I love you guys, see?